Langli Dr. Tuliram Ronghan lapen BJP Sarkar Assam CM Dr. Himanto Biswa Sharma phan mane ining aklong pen alam the Kachoro mat I un e la puson je cithan un e si cithan un det si ningrong piglo si kado we all India 24 venues kelang don ratam phan suri kadom project lo pini nili nang kahomri lake nilip lakhain ko rapho ako ten si nili nang homri lo pinangana jording lo nili ladak ke bang je phan nili tachi sig dolos tamia por pachi tonti pena jo karom bang tami kapang ho batay lo sa tami super pig nangi non nilip competency long mondor secretary ke haya lang por chi pipen chitong lo pot churulo si jasimera bang epini bangke itu tum karbiang long otonomas konsir ke charipon executive karbiang long otonomas konsir long executive member CM Dr. Tuliram Ronghan alangli non ningkan craze yan non CM alangli chubom lo bang so sekhut nilip competency long ko an kaching turawar side mo pen ke damtang ten non ko an kachiprek malabang sulam si itu ang teritum kachit hana jai megle sengkona siaprang sini tumlah All India 24/7 news ahin pen nang lephan suri kadom project lot nilihin men tanang liphan suri sir la siaprang si ilitum introduction mate kachika chini dahlo nang likidodim lapen nang li homosti ala lapen nang li dak nili ba homosti long komat sinon kikiboma la detail nang lehin men thani to nilimen ke Philip Sonteron nilisai ang deng bang ke BJP Nilip Mondol along General Secretary Organization along System Dunibom apen nilirong lake Junteron arong nilip lo kangar lo letu mahin pen ini dak nilip along nagi hobi lagi lo kumbe chitong long kachin ki anong yimine kuning githeve onsta la pusona por sita yitung phan mesena por mesena warsai yang PC ini jola puson mesena por itu ki kachit han dia phan kachit tong tholong lake nilita na tu phaning aklong pendeng pono suri kadom tropek lo sa asili tum ke kithanam te tum ke alason lo yo e tum karbiang long ke kithanam te ke damtang SDC hodulo Congress dolo di asila bangso ono hutpen non BJP sarkar non charibom tangte la bangso penang la tuma pir thelong nili ba competency long ke damtang ten non ko an ka cheprek dam dolo la pen ko an ningarong dam lo bangso Juru piglo aprang si nang lila bang salam tenang karju pono pot nili tek ponlong ini pen ningkan thong kep la pen kep aprang kinin thu chilang dam liputang te non ason ame alang la pen atwar akijoy one doji la bang so nili bang kangar lo kula so por hut nili 1985 86 jitu nili class 6 class 7 ki do hut la bang so hut nili tu school gidun stame dari tu madung head sang langhat adolong sitame la so hut ave lang so ge hat pen sini tu school gidun 1985 86 alam malam iklok la pen apige pejo pen theng pia dolong isi dolok la pen so theng pia dolong abang ke rupon rai lo ave de lo la pen hako adun thu bang ke lang che hat thu nang kok lo la bilang so pusin ilitung kipu ela bangso dolong sita menon ilitung karbiang long autonomous council lo ke CM Dr. Tuliram Ronghan BJP pen ke charipon ningkan kri si arta ke pleng hudana bangke misen atau war la pen dolong he ni tum long pon lo la si Dr. CM Tuliram Ronghan karbiang autonomous council pana kiru la pen suri account e kurbang tu pajir pon lo la pen nilitum long nilitum homosti pen ruling party long ruling sarkar long ke dudung long cheng nilitum kaching hon la pening che thanai MAC ka hai pubitro rong pi BJP pen ke parjab dona bang phani tum pa hai pon un lo la pen ke cheng si atam sa husir alangli jitu ni tum kavidet ason he sita langli kam ke the nang klem pi pon lo tim kar biang long bitung no pen alangli nang arjap pidun si nilitum nili barat pramana arjap pidun si mesen apen theo asai ang deng lempon unlo asinon bang nitum
manghumeme nitum Nilip Arat si kay dakpen si kereng lo cuki cukamamu sitame isiamoy ar bunga son plang lo labang so towar bangke dak cuki hula pen hu selunyan lengthor an towar non ajam ke the towar ke nitum longpon lo jehlat bom lo lapen dak sanglang hat pen hum mera bhiti an sitame towar ke nitum longpon ed lo lapen mera bhiti long RCC adolong sitame tang pamelo lapen non jehla long bom lo lason thak thak si mera bhiti pen pu panjana na tu sitame interlocking ita pen don klong atowar nilitum longpon lo lason si dupik la kaun lapen crore cap ti ahem stani tum longpon lo ke pathu ariso e jang tum phan matha pon si non uwi ki mi tum phan matha pon si crore cap ahem sitame nitum pregjam ahomosti mata constituency long son thak thak si nilitum nili balong sitame longpon lo lapen tang pe melo dupik langli Dr. Tuliram Ronghan, lapen BJP Sarkar, Assam CM, Dr. Himanto Biswa Sarma pan, mane ining aklong pen alam ti Kachoro mat I un la puson ja chitan un si chitan un det an si ning rong pik lo non dang ni tum chun tiron rong pen hu pang tikro leng thoran atowar sitame kai pen ta long le pin la bang so pang tikro rong la ke non pen kali areng ke lok missionary ki do hoten nilitum chinidun nilitum apu tum pen nilitum apu tum pen ang than lo Christian missionary WRH hoton sahab kusi pupu la so hoton sahab apan kideng dun long kabidai dun long amon bili ai hai da punilitum na thusido arong da la pusido sita hula so hot ben atowar ateng si pining pen ningkan pho prang nilitum chehlat lo bon sita menon local MSc Pubitro Rongpia ke hai CM Dr. Tuliram Ronghan SR lapen apart tame Deputy Speaker Assam Legislative Assembly Dr. Numon Mumin atum akirap akang hon akang jin sunang PC nilitum dak sanglang khat chun tirona rong pen hup pang tikro rong atowar se kasalamat thai bilo interlock atowar bunai thai lo pen atowar masi hup kaliunia roy an thon sok pajut ko an lo asining rong pik lo si rat hoi nili ki do bari me hisap enta alang litu mapan purwang thu la pen kardom ta chipajir pon lo choro lo so putak la thithini chitan pon thulo na atowar ke hula so hot pen ta do ponsta atowar abang mimi pin silunijan pen dak chuki hula an hemnang pali rogi phan matha nang pik pima towar ka hino pen pot nilitum akamatha aning ki bi nilitum motor gari ke bang hosa towar ko pini penaji mala ho pamchar dokok jima la pen akaprek jo towar ke hino pen panitum akamatha ki sung to so por ho towar ang bong si PWD towar ang bong si bas ka ching thang la puson nilitum mek hini pen nonglor lo pen puta polo bas ching thang po ke hek chitu rok kisan chitu rok la puson chitong lo bon sitame non CM Karbiang Long Autonomous Council long Dr. Tuliram Ronghan la pen ilitum MEC Pubitro Rongpi la pen tim Karbiang Long abitung atum Nilip aphan kang hon kang yin sugut parpik pen pot non bang towar bang ke nilitum kining rinang la puson ang deng bang ke avelu la pen par sitame ok pran thu sitame hospital mande sub center hai sitame koilamati long sita medical sub center hudak impon patang lo patang elo la bojara rai mat atheke weekly market do weekly market rai ma se sub center hem da bhari apoka hem to ng pilo misen men sikim pitang lo apena pas tame weekly market mata koilamati weekly market mata alir alon pen kimpon lo lapenili tum nile bangkang lo ke kimine market hudak koilamati long sidulo lapen non lir alon pen arona tang teng pen upon si misen pen non bojar mate hitia haita chujor chulang warsai en pon bomlo nona pen koilamati adolong aprang asorkar hut atheke aprang asorkar hut ke klem patangun edet adolong aning kan ke klem patangun edet adolong stame non BJP asorkar bangsi CM Dr. Tuliram Ronghan akabor I lapen Pubitro Rong Pisar akabor I lapen tim Karbiang Long akabor I
pini peningan it hom plia bangke nilitum dolong aveju koila matia dolong ta ave tang thek thi pula so dolong bangke nitum mata chethan jok plot lo tang pam me lo mi pig lo si tim kar biang long abitung do an phanta choro lo la son thak si do pig la langso mi pia long sitame he o RCC dolong long pon lo pula bangso por hot langso mi pi long rong kimi ke chela ta towar dolong long ji puining ki the ave bonta ave det sita ke claim un det sarkar ke non BJP sarkar hello lasi CM apan long tin la pen athe tin akam tin long ta choro pon pete un e choro wek nang ji la pen akero di perfect lo lasi non sita me ilitum ni li block pen pat tumi dik pen ni li block pen ho borpung tarapung an cheleng thorje phan sayang deng isi the o emon deng pon lo la ke kuti hini kuti 200 crore kuti pharo hini lekkai an kuti pharo hini lekkai an tangka isi deng pon si la bang so to war sitame cheng pon tang lo la si mesen atowar borpung tarapung an sitame long pon po athik ni litum ni le bangkang lo bangke pa partni do ni le bangkang lo partni do isi bangke non ni litum do bangke thoi pulo apen ko inglong apart isi dola asi ni litum thoi det bangke inglong phan parlo pon pe ni litum ni le pamasiman un la si inglong apart bangke ni litum mabang pum isi wet lo asi inglong apart phan sitame CM atum tim kar beng long atum council tum nangching honsi pini bangke towar ajam kithi sen towar non ilitum dam lote thek ponong po klem bom thek long lo la posi la song deng la pu an asai kithe bangke bukajan LAC yang kang bong sta ikrong vet atowar amount kithe nei bangke la nitum ni li patum si long dun lu sinitum ninga lu pen che hok pig lo la pen che than lo an atangka amount kithe ke itum ni li papansi council tum nang pilu akan nilai berat panang ceng hon perlu pusing itu mencetan pun lah laposi curu barpek lo sa Dr. Tuliram Ronghan nang lipan lapuson misalnya warsai nilai panang li nang amat habom na penang pipon bo kuning hitulang kiwan jilang ajo arni anstame nilai tumalong nang li nang arjab dun po tim kar binong tum nang arjab po lapen itu tumalong MLA do 108 nong bukajan MLA Dr. Numol Mumin Deputy Speaker alang li lapen alogot ni tumlong local MSC la ni tum hemisi beta son lo kisung non kiduk non joy ke hut non alang li long ke kai tani tum chipa chong dam dim lo alang li ni tum long sidu lo ni tum talang li long sidu lo si BJP sarkar bang det na bang ke ni tum methang masi ining ar lopen isi ka chipinda ka son ta nang do lo mane misen to warlong lo me long lo lang long lo borpung tarapung an sitame currently on edim sitame ador supik asolar adon tin ahum tin kiron pon pacetang lo lapen hudak sitame alang itum tomona hijab atheke fan penceng lok TV penceng lok ang ton starting phone mesen pen TV lapen fan sitame lang tum nilitum thoi long son siklong ma alang itum ta la sonang long don lo lapen kijuna lang sitame alang itum mesen alang nang long don lo aprang ke langso langsi kijun atum ke ong tema tan nona bangke jol jiwan mission la central scheme pen iponsi non BJP sarkar pen ke deng pon scheme ang bong pen JJM alang misen alang atum ta long pon lo la pen jun ponong lo la posi BJP sarkar phan kurwang thu la pen Kachoro ipajir pon lo churu lo ilitum churu parpik nagi ilitum non alang li pen ke thanda mateng prang te karbiang long pen adak Nilip constituency la khain ko rap forum bang ke chithanam lo prang te alang li pen thanam lo bang te mane ki pinang ye se ason sa dilo kali masar di ka theke to war pen cheng lo building hem pen setame ilitum sub center pen cheng lo kapek le tum thek long la sinang tum khan churu parpik lo nang alang duna pot kasi background nang tum nang thek long lo sa anu sini tum ko an sadak development ki pima ke pajir malabang so put hak an ni nang tum han patang kon po tang te tum pini ka chethan ka chimum mate rarap han ki thana jai meke tan le tum ington pon le na aten ke bang gilang le anu se tum kosona thak
Karbiang long to namas konser ke cari pon ke hai CM Dr. Tuliram Ronghan alang le tum tim Karbiang long penjong se ansu se klem thulang pulang te mole ko rar han thulana la se ka do ve phanta mil tum ahin pen kardom pajir kardom